жив гӀелмиялъул бахӀру, дур хӀикматазул магӀдан, Асадуллагь ГӀалигун Зулфукъар босун вачӀа, руччабазе ракӀ гъезе, эзие баркаталъе, дур хирияй ФатӀимат Загьраги ячун вачӀа, ниж данделъараб мажлис жиб тӀубан берцинлъизе, берцинал ХӀасан-ХӀусейн кверал ккун гьелгун вачӀа, тӀолго тӀарикъаталъул хирал машаихзаби рачун вачӀа авараг нижее дарман гьабизе, Дагъистан икълималда жинца ислам цӀунарав имам Шамилги вачун вачӀа, я Сафиюллагь, хасго ракӀазул дарман, нижер рухӀияв эмен, СагӀид-хӀажи афанди къутӀбуги вачун вачӀа, зобалазул цӀад гӀадин, баркат гӀемерав ХӀабиб, гӀемераб баракатгун гьаб мажлисалде вачӀа, бакъги моцӀалдаса нур цӀикӀкӀарав авараг, нижер бецӀа гьаб мажлис дур нуралъ гвангъизабе. Мунагьал гӀемер гьарун, чӀунтарал нижер ракӀал тӀубан чӀаго гьаризе, чӀагояб гӀадин вачӀа. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Дуниял-ухраялда хазиначилъун Халикъас гьавурав Гьадиятуллагь, гьаб гӀалам бохарав Расуласдаса рохел щоларев чи чармилищ дур ракӀ? РабигӀул авалги гьале бачӀанин, гьабе гьудул дурго рокъоб цо рохел, рохел тӀаса араб къо бачӀунгеяв, вачӀа ургъун бихье сантӀаричӀого. Свин гьечӀеб чирагълъун нилъехъе щварав ШафигӀ гьоболлъухъе ахӀун лъикӀ гурищ? Аллагь РахӀманасги гьобол гьавурав, гьев рехсолеб мажлис рачӀа цӀунизин. ГӀулвияб, суфлияб махлукъаталда таватур борхарав хайру халкъиллагь, къо баханагӀан бакъ тӀадбалеб гӀадин, гӀасраби анагӀан тӀатунев вуго. ТӀолго дуниялалъул гӀакъилзабада гӀулумазул аслу Расул ватана, гьесухъе рещтӀараб Къуръанун Карим каламуллагь букӀин тасдикъ гьабуна. Мусал Тавраталъгин, ГӀисал Инжилалъ АхӀмадил хиралъи бахчун букӀинчӀо, бахчун данде чӀарал мугӀанидалги гӀузру тӀагӀун гьанже гӀодор къулана. ГӀалхул чанал жинди салам кьурасде салат битӀани дур къиматищ холеб? Къадираз цӀаразулъ гӀахьал гьавурав гьесул мавлид ахӀи дуй захӀмалъунищ? Зоб-ракьалъул агьлу жиндихъ гӀащикъав, ГӀаршу РахӀманалда цӀар жиндир хъварав, Мужибун, Мужабун, Ажирун, Жабир, ахӀе вачӀуневин гьудул ватани, гьабе цо садакъа росу бахилаб, хварал умумузул рухӀал рохизе, ракӀаре, ихванал, ахӀе гӀолилал, АхӀмад гьавураб къо кӀодо гьабизе, биччанте ахӀизе хӀасратаб мавлид, ХӀабиб вокьаразул ракӀал чучизе, бачине те зикру зоб гъугъалидухъ, гъафуллъарал ракӀал рорчӀизаризе. РачӀа сахвазегӀан, салатги битӀун, Сайидул Мурсалин вохизавизин, рохалил къолъидал къабул гьариян, гьев васитӀалъун ккун дугӀа гьабизин. ДугӀа къабулазул къокъабазда гъорлъ, Къудраталъул Аллагь, нижги чӀезаре, нафсалда квелъ барал акабиразул баркат щвеялдаса махӀрум гьаруге. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Кецанчи кӀалъазра кьезе буго Гьавакьа МухӀаммади. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Баркула нилъер тӀаде щвараб МухӀаммад гӀалайгьиссалату вассалам халкъалъего бищун хирияв жинда жаниб гьавураб РабигӀул аввал моцӀ. Аллагьас гьеб баракатаблъун нилъее аварагасул гӀалайгьиссалату вассалам суннат цӀунизе, гьесда нахърилълъине тавфикъ кьолеб моцӀлъун гьабеги. Жакъа дагьабго жо бицине бокьун буго хӀалалаб жо кванаялъул кӀваралъулги, хӀарамаб жо кванаялъул бугеб къварилъи балагьалъулги. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда бицунеб буго сапаралда вугев чиясул хӀакъалъулъ, жиндир сапар халалъиялъ, жиндир расги кӀуркӀургӀарав, жиндир жив хӀурулги цӀурав, цинги жинца кверал зодор рорхун дугӀа гьабулеб: «Я Рабби, я Рабби», – абун, гьесул кваналеб жоги хӀарамаб бугевила, гьесул ретӀунебги хӀарамаб, гьесул гьекъолебги хӀарамаб, жив хӀарамалдалъунги гӀуравила, цинги, «فأنى يستجاب لذلك», – абун. Ай, кинила гьединав чиясе дугӀаялъе жаваб гьабулеб, гьабуларила гьесие жаваб. ХӀакъикъаталда цоги хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дугӀа нахъчӀваларел чагӀазда гъоркьан рехсарав вукӀананиги сапаралда вугев чи, гьесул гьеб кванарабги ретӀарабги хӀарамаб жо бугонани, гьеб дацанги гьев вахъун кколев вугоха. Анас асхӀаб радияллагьу гӀангьуяс абулеб буго, жинца аварагасда абунила: «Я Бичасул авараг, дуца Аллагьасде гьаре, дугӀа гьабе, дун дугӀа къабулав чилъун гьавейин», – абун. Цинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила: «Я Анас, дуца дурго магӀишат бацӀцӀад гьабе, хӀалал гьабе, дур дугӀа къабулавлъун букӀине», – абун. ХӀакълъунго чияс борхулила кӀалдибе хӀарамаб лукъма, цинги гьеб жо сабаблъун 40 къоялъ гьесул дугӀа къабул гьабуларин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго Байгьакъияс бицунеб буго аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абунила: «Аллагьас нужеда гьоркьо нужер тӀабигӀатал рикьанин, нужер ризкъаби нужеда гьоркьо рикьун ругел гӀадин. Аллагьас дуниялги кьолила жиндие вокьулесеги, вокьуларесеги, амма дин, диналда нахъвилълъин кьоларила жиндие вокьулев чиясе гуронани. Жиндие дин кьурав чи гьев Аллагьасе вокьарав чи вугила. Цониги чияс хӀарамаб магӀишат гьабуларила, цинги гьелдаса нафакъаги кьун, гьелдаги баракат лъоларила. Щив чи вугонаниги гьедин хӀарамаб боцӀиги гьабун, гьелдаса нафакъа кьун, гьесие гьелда баракат лъоларила. Щив чи вугонаниги гьеб хӀарамаб боцӀиялдасан садакъа кьун, гьеб гьесдасан къабул гьабуларила, гьес гьеб нахъе танани, гьесие гьебги букӀунарила жужахӀалъул цӀа цӀикӀкӀинлъун гуронани. Аллагьас квешаб жо квешлъиялдалъун бацӀцӀунарила, квешаб жо Аллагьас лъикӀалдалъун бацӀцӀунила». Гьединго Ибну ГӀумар, радияллагьу гӀангьумаясдасан бицунеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила: «Гьаб дуниял гьуинаб, берцинаб, гӀурччинаб, жинда ракӀ гьетӀулеб жо бугила, щив чи вугонаниги гьелдасан хӀалалаб боцӀи тӀалаб гьабун, хӀалалаб рахъалде, хӀакъаб рахъалде гьеб нафакъаги гьабун, Аллагьас гьесие гьелъухъ жазаги гьабулила, алжаналдеги лъугьине гьавулила. Щив чи вугонани гьелъул гӀаксалда хӀалалаб гуреб рахъалдасан магӀишатги гьабун, гьеб жиндир хӀакъ гьечӀеб рахъалде хвезеги гьабун, Аллагьас гьев жужахӀалде лъугьине гьавулила». Гьединго аварагасдасан хӀадисалда бицунеб буго, аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугонаниги жиндица кӀвар гьабуларев, щиб къагӀидаялъ хӀалалабищ, хӀарамабищ жиндица магӀишат гьабулеб бугеб, яшав гьабулеб бугебанани, къиямасеб къоялъ Аллагьасги кӀвар гьабуларила, ургъел гьабуларила, кинаб рагьатухъан гьев жужахӀалъул ананиги, кинаб рагьатухъан гьев жужахӀалъул лъугьине гьавулебанани. Абу Гьурайрат, радияллагьу гӀангьуяс бицунеб буго, абулеб буго: «Нужее лъикӀаб бугила нужер цояс кӀалдибе ракь базе хӀарамаб жо кваналдасанги». Юсуф бин Асбат, рахӀимагьуллагьас, абулеб буго: «Цо гӀолохъанав чи гӀибадаталде вуссараб меха, дин кквезе лъугьараб мехалъ, шайтӀаналъ жиндирго квербакъулезда абулила: „Нуж балагьейин, гьесул кваналеб жо киса бугебанани“. Гьесул кваналеб жо хӀарамаб батанани, гъос абулила: „Нужеца гьев жавго те, жиндиего гӀакъуба гьабулев, жиндирго нафс сваказе гьабулевлъун, гьес кваналеб гьеб хӀарамаб жоялъ нужердасан гӀи гьабуна, ай, нужеца гьев къосине гьавиялда, гьев мекъи ккезавиялда тӀад нуж хӀалтӀизе ккеларо, гьес гьеб кваналеб хӀарамаб жогун цадахъ гьесул гӀибадаталъ гьесие мунфагӀат гьабуларо“, – абун». Гьединго бицунеб буго хӀадисалъулъ, Байтул-Макъдисалда вугила малаик, щибаб къоялъ радалги къасиги гьес ахӀулила, щив чи вугонаниги хӀарамаб жо кванан, Аллагьас гьесдасан я суннатаб, я фаризаяб жо къабул гьабуларин абун. ГӀабдуллагь ибнул Мубаракица абулеб буго, жиндица цо диргьам шубгьаяб жоялдасан, хӀарамабцин гуреб шубгьаяб жо нахъчӀвазе босичӀого тезе жиндие цӀикӀкӀун бокьулила 1500, 1000-дасаги цӀикӀкӀун диргьам хӀалалаб рахъалде, садакъаялде, лъикӀаб рахъалде хвезе гьабиялдасан. Аварагас цоги хӀадисалда абулеб буго, щив чи вугонаниги хӀарамаб боцӀиги босун хӀеж гьабурав, цинги гьеб хӀежалда гьес лаббайкаги абурав, гьесие данде абизе тун вукӀунила малаик вукӀунила дова: «Ла лаббайка ва ла сагӀдайка, хӀаджука мардудун гӀалайка», Дуе лаббайкаги гьечӀо, сагӀдайкаги гьечӀо, дур хӀежги нахъ чӀвараб буго абун. Имам АхӀмадидасан бицунеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила, щив чи вугонаниги, жиндица 10 диргьамги кьун ретӀел босарав, гьелда гьоркьоб цо диргьамги хӀарамаб бугеб, гьеб ретӀел жо тӀад бугегӀан мехалъ, гьев чиясул как къабул гьабуларила. Суфьяну Саврияс абулеб буго, рахӀимагьуллагьас, щив чи вугонаниги хӀарамаб жо лъикӀаб рахъалде, тӀагӀатал рахъалде хвезабизе лъугьарав, гьев релълъун вугила жиндирго ретӀел кӀушалдалъун чурулев чиясда, ретӀелги бацӀцӀалъуларила лъедалъун гуронани, мунагьги чуруларила хӀалалаб жоялъ гуронани. Гьединго бицунеб буго аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, алжаналде лъугьунарила черх жиб хӀарамаб жоялдалъун гӀураб, хӀарамаб жоялдалъун жинда тӀад гьан бижараб. Бицунеб буго Абу Бакр асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, вукӀанила лагъ, гьес къотӀи-къай гьабураб пуланаб къадар, гьадигӀанасеб къадар дуца босун бачӀараб мехалъ, ай, заработать гьабун бачӀараб мехалъ, жиндица мун тархъан тела, виччан тела абун, къотӀиги гьабун, хӀалтӀизе виччарав лагъ вукӀанила Абу Бакр асхӀабасул. Цинги щибаб къоялъ гьес босун бачӀараб жо Абу Бакр асхӀабас цӀехолаанила, гьеб жо киса щвараб, щиб гьабун щвараб, сундалъун щвараб абун. Гьеб жо хӀалалаб батани босулаанила, хӀарамаб батани босулароан, нахъ чӀвалаанила. Цо къоялъ кӀалги ккун вукӀун, цӀехезеги кӀочон тун, Абу Бакр асхӀабас хӀанчӀун цо лукъма къурчӀун кканила, цинги ракӀалде щвараб мехалъ цӀеханила сразуго гъосда, гьаб киса щун букӀараб дуе абун. Гъос жаваб гьабунила, жив вукӀанин дова къватӀахъги чӀун, гӀадамалги гуккун, палги тӀамун, гӀарац гьабулев, гьедин щвараб жо букӀанин жиндие абун. Цинги Абу Бакр асхӀабас байбихьанила, кӀалдиб кирчалги регьун, лагӀизе гьеб къватӀиб бачӀине гьабизе лъугьанила гьев, кӀвечӀила, цинги тӀаде лъимги гьекъон, хӀалихъе гьеб гӀакъубаги кьун, къватӀиб бачӀине гьабунила лагӀун гьес Абу Бакр асхӀаб квараб лакъма. Цинги аскӀор рукӀараз цӀеханила, дуда Аллагь гурхӀаяв, дуда гӀайибги гьечӀого, дуда лъачӀого квараб жо гьеб гӀакъубаги кьун бачӀине гьабизе кколеб букӀанищ гьеб къватӀибе абун. Цинги Абу Бакр асхӀабас жаваб гьабунила, гьаб жо дидасан къватӀибе дир рухӀгун цадахъ гуронабани бачӀун букӀинчӀебани, дица гьединги гьеб къватӀиб бачӀине гьабизе букӀанила. Жинда рагӀанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулев, щибаб черх жинда тӀад гьан бижараб хӀарамаб жоялдасан, гьеб жужахӀалъе рекъараб бугила, жужахӀалъе мустахӀикъаб бугин абун. Живги хӀинкъанила гьеб квараб жоялдасан жиндир черхалда тӀад гьан бижилин абун. Гьединго аварагасдасан, гӀалайгьиссалату вассалам, бицунеб буго, къиямасеб къоялъ рачӀунила гӀадамал, жидеда цадахъ лъикӀал гӀамалалги ругел, чӀахӀиял мугӀрул анасе лъикӀа-лъикӀал гӀамалалги ругел. Цинги Аллагьасда цере дуре щвараб мехалъ, гьезул гьеб гьорада араб хӀур гӀадин тӀагӀун унила гьел лъикӀал гӀамалал. Аварагасда цӀехолего, я Бичасул авараг, кинила гьеб, щайила гьеб лъугьунеб абун, аварагас жаваб гьабулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьел рукӀанила какги балел, кӀалги кколел, закагӀатги кьолел, хӀежги гьабулел чагӀи, кинниги хӀарамаб жоялда аскӀов ккараб мехалъ, гьезда аскӀоб хӀарамаб жо бачӀараб мехалъ, гьез гьелдасан нахъ чӀван чӀолароанила, гьез гьеб хӀарамаб жо босулаанила, хӀалтӀизе гьабуларин абун. Цинги гьеб сабаблъун Аллагьас гьезул лъикӀал гӀамалалги рухӀанила абун. Аллагьас тавфикъ кьеги хӀалалаб магӀишаталда тӀадчӀей гьабизе, хӀарамалдасан цӀунизе. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Дуда къадру бащада щибго гьечӀеб лъаялде, щвараб нигӀмат лъаларо дуниял ахираталда, дур умматлъун Аллагьас гьариялда рекъараб, гьабизе хӀал кӀоларо хӀакъикъаталда шукру. Щиб гьабилеб авараг ина ругел къоязда, къаси кьижун, къад хӀалтӀун, къваригӀел гьечӀеб гуккун, гӀайиб кибе рехилеб ахиразул МустӀафа, напсул амаратаца чӀвараб черхалда бугеб. Дудаса гьукъараб жо къадирасул гьечӀелъул, гьари дуде, я ТӀагьа, тӀаса лъугьа нижеда, тӀолго хазаиназул бабул агӀзамунлъидал, аман гьарун рачӀарал рачерасул жанире. Мунагьал гӀемер гьарун гӀайибалде кканиги, даимаб тавбу нижер, тавба бу РахӀимасде, дур суннатун хьвадиялъ хӀая бегьананиги, ХӀабиб, дуде хьул лъола Рауфу РахӀимлъидал. Дуниялалда тӀад бугеб тӀолго махлукъ лъаниги, мун лъачӀеб къалбуялда дунни разияв гьечӀо, зоб-ракьалъул тӀабигӀат тӀубан бихьананиги, мун вихьичӀел беразе бугеб рахӀат лъаларо. Рогьел баккун дур нуралъ дуниял гвангъи гӀадинаб, гӀалам бижаралдаса байинчӀо тӀаде рохел, хирияб равдаялде мун вуссун щвараб гӀадаб, щвечӀо тӀаде мусибат бусурбанаб халкъалде. Хвалил лъар гьекъонилан къабруялъул лъуниги, къува дур чӀаголъидал чӀагояб ракӀ бугезе, чӀалгӀараб дуниял тун Фирдавсалде аниги, фардавал рорхаразда мун даим вихьулелъул, дур бицун ракӀ гъи бугел гъаримал ниж рохизе, Рахъе, АхӀмад, фардавал фуадазда лъугьарал, дуде салават битӀун сухӀбаталда ругезул судурал гӀатӀид гьаре, гъафлат умум вихьизе. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. КӀалъазе рагӀи кьолеб буго Аюб-хӀажи. Канал Алимы Шамильского района представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, диналъул яцал. Аллагьас нужер гьаб мажлис къабулаб, баракатаб мажлислъун батайгиха. Росдада, жамагӀаталда баракат лъеялъе сабаблъун батайги, хваразул мунагьал чуриялъе, чӀагояб балагь цӀуниялъеги сабаблъун батайги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вокьун, гьев кӀодо гьавун, гьев жинда жанив гьавураб РабигӀул-аввал моцӀалъул хӀурмат гьабун гьабураб мажлисги мавлидги бугелъул, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шафагӀат щвеялъе сабаблъун батайги. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀумрудул тарих лъазабулаго, гӀумрудул тарих цӀалулаго, кинаб рахъ хал гьабунаниги, кинаб рахъ босананиги, асар гьабулареб рахъго гьечӀо аварагасул гӀумрудул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб гӀажаиблъи гьабизе ккараб жоги гуро, щайгурелъул авараг вукӀиндалха жиндилъ гӀайиб гьечӀев, жиндихъа гьабулебги бицунебги мекъса ккезе рес гьечӀев чи вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Амма гьеб киназдаго гьоркьоса бищунго цӀал цӀикӀкӀун, масала, дирго пикруги араб, цӀикӀкӀун дирго внимание, кӀварги буссараб бакӀлъун ккана дида аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, лъадиялъе рослъи гьабулеб букӀараб къагӀида. Щайгъуб гъодин дир мисалалъе гъолде цӀикӀкӀун кӀвар арабила абунани, щайгурого, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, букӀана заман, цохӀо заманалъ цадахъго ичӀго лъади йигеб. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, накълулъана жинца нахъеги тун ичӀго лъади, цо-цо тӀахьазда бицун буго, тарихалъул тӀахьазда микьго лъадила абун. Гьанже гьеб микьго лъади жинца хьихьизеги кканани, гьезда гьоркьоб гӀадиллъиги цӀунизе кканани, гьел руччабиги жидер-жидер тӀабигӀат-гӀамалалъул, цинги цо росасул руччаби цоцалъ данде кколарел, барщарулел, гъодиналги ругеб хӀалалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьел нухда рачараб къагӀида бихьараб, цинги цӀалараб мехалъ асар гьабичӀого хутӀиларо лъиениги. Гьелъ нилъеца цо заман гӀураб къадаралъ рехсей гьабила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца лъадиялъе лъудбузе рослъи кин гьабулеб букӀарабали. ТӀоцебесеб иргаялда нилъеда лъала рос-лъадиялда гьоркьоблъи цӀунулеб жо букӀуна кӀиязего цоцадехун бугеб рокьи. Цоцадехун бугеб рокьи, цоцадехун бугеб адаб-хӀурмат, гьелъ букӀуна рос-лъади цӀунун гьаб дуниялалъул рокъор, хъизан-рукъ биххичӀого. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир руччабаздехун бугеб рокьи лъиданициги бахчулароан, тӀоцебес бахчулароан жиндир руччабаздаса, гъоза бицунан аварагас гъодие йокьулев йикӀин, жиндие йокьулев йикӀин, кӀиабилеб иргаялда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамасдаги бахчулароан жиндир лъади йокьулевлъи. Гьанже гьеб жо аварагас доб 14 гӀасруялъ цебе бахчунгутӀи, цинги гъос жиндир руччабазда жиндие мун йокьулев йикӀин бицин, доб мехалъго букӀун буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, жакъад къоялъ цӀех-рех гьабун, цинги гьал чагӀаз бицунеб буго. ЧӀужугӀаданалъе бищунго цӀакъ цӀикӀкӀун, чӀужугӀаданалъул рекӀелъе нух бахулеб жо бугила росасул рахъалъан, росас чӀужуялъе кьолеб внимание. Я босараб парталалъ, я къачӀараб рукъалъ кутакалда чӀухӀун, гьелъ бахуларила рекӀелъе нух чӀужугӀаданалъе. Бищун цӀакъ цӀикӀкӀун чӀужугӀаданалъул рекӀелъе нух бахулеб жо бугила росасул рахъалъан, росас гъолъие кьолеб внимание. Гьединго аз бицунеб буго жакъад чӀужугӀаданалъе бищун бокьулеб рагӀи бугила росасул рахъалдасан жиндие мун йокьулин абураб рагӀи. Гьанже гӀенекке аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кин гьабулеб букӀарабали. Муслимица бицараб хӀадисалда ГӀаишата, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Хадижатил хӀакъалъулъ бицунаго бицунанила: «Инни къад рузикъту хӀуббагьа». ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие ризкъилъун кьун букӀана, кьуна гьей Хадижат йокьейила абун. Гьединго жиго ГӀаиша, радияллагьу гӀангьа, ГӀамр бин ГӀас абулев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, бицунеб буго, гьабги буго Бухарияс, Муслимица бицараб хӀадис, жинца сукъаялъ гьикъана аварагасда: «Я Бичасул Расул, айюннаси ахӀаббу илайка?» Дуе бищунго щал рокьулел абун. Аварагас абунила ГӀаишат йокьулин. Жинца цӀеханила гъосда хадув: «Минар риджали», бихьинаса щалха рокьулел абун. Аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам, Абу Бакр асхӀаб вокьулин абун. Жинца хадув цӀеханила, хадув щивха вокьулев, Бичасул Расул, гъос абунила ГӀумар вокьулин абун. Жинца цо-цоккун, цо-цоккун цӀеханила гъосда, цо-цоккун гъос жиндиеги жаваб кьунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже жинца тӀокӀалъ гьикъичӀого танила аварагасда, щайгурелъул гьав асхӀабас абулеб буго, жив хӀинкъанила аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рокьулел чагӀазул бищун ахиралда жив хутӀиладила абун. Гьелъ тӀокӀалъ гьикъичӀила жинца гъосда. Гьанже гьав ГӀамр бин ГӀас абулев сахӀабияв кколаха, радияллагьу гӀангьу, я Абу Бакр асхӀаб, я ГӀаишатидехун щинниги хурхен бугев, гӀагарлъи бугев чи вукӀинчӀо, я аварагасдехун хурхен бугев чи вукӀинчӀо, аварагасда цӀехараб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуе щал бищун рокьулел абун, гъос абулеб буго ГӀаишат йокьулила абун. Гьагъадин жинца бахчулароан жиндир лъади йокьулевлъи. Гьединго Анас асхӀабас бицараб хӀадис буго гьаб, Муслимица жиб бачӀараб. Анас асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вукӀанила цо мадугьал, ферсав, кутакалда жиндир махщел бугев чурпа гьабизе. Гьанже цо къоялъ гъодин чурпаги хӀадур гьабун, вачӀунев вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, кванде ахӀизе. АхӀараб мехалъ аварагас гьикъулеб буго гъосда, ферсасда: «Ва гьазигьи, гьай жиндир лъадигищила ахӀулей йигила?» абун, аскӀойги ГӀаишат. Гъос абулеб буго: «Гурила, Бичасул Расул, мун ахӀулев вугила», абун. Нахъеги гьикъулеб буго аварагас: «Ва гьазигьи, гьайгищила ахӀулей йигин?» Гъос абулеб буго: «АхӀулей гьечӀин». Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго: «Тан жиги вачӀунарила», абун. Гьанже лъабабизе гъов ферсас абулеб буго: «Бичасул Расул, илъаха дие гьоболлъи гьабун, дир гьоболлъи къабул гьабун, дие хиралъи щвезе рилълъа дихъе», абун абулеб буго ас, гьанжеги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьайги ахӀулищин абун. АхӀули абулеб буго гъос. Гьеб мехалъ, «Факъама ятадафагӀани хӀатта атая манзилагьу», хъвалеб буго. Гьеб мехалъ тӀаде рахъун рилълъана кӀиявго аварагги ГӀаишаги, радияллагьу гӀангьа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараггиха, цоцалъ тенколаго. Цоцалъ тенколаго рилълъана гъо къватӀире. Ай, рос-лъадиялда гьоркьоб букӀине кколеб жоха, хириял диналъул вацал. Чияр чагӀи гурелъул, рос-лъади руго, хӀалал гьаюн ячарай лъадиги йиго, гьеб жо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бахчулеб букӀинчӀо. Цинги бахчизе нилъецаги кколаро, хасго чӀужуялдехун. КъватӀибехун нилъеца бицунеб нилъее батичӀого умумулъанго, амма чӀужуялда заман-заманалдасан гьеб рагӀи тахъулъе такрар гьаби, жий йокьулей йикӀин лъазаби гъолда, гьеб кутакалда кӀияздаго гьоркьоб гьуинлъи бекьулеб, гьуинлъи букӀинабулеб жо буго. Гьанже хадуб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир лъудбузе кигӀан тамахав вукӀаравали. Дица гьабги тӀаса бищана, гъосул хасият, тӀабигӀат, щай хас гьабун аб тамахлъи тӀаса бищараб абунани, нилъ магӀарул чи цо гьелъул рахъалъ дагьал нахъе ккарав вугин абуни мекъса букӀинаро. Нилъ дагьал сугӀа руго магӀарул чи. Цинги рокъов бетӀерги жив, дица абухъе мун йикӀине ккола, цинги дие ячарай мун йиго, дун гуро дуе вачӀарав, гьагъадинаб къагӀидаялъ цо букӀине рекъечӀеб сугӀлъи букӀуна рос-лъадиялда гьоркьоб магӀарул чагӀазул. Гьанже аварагасул гъодин букӀинчӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. ГӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул тамахлъи, аварагасда жиндир руччаби ричӀчӀулел рукӀараб къагӀида цо мисал гӀенекке, Муслимица бицараб хӀадис буго гьаб. Аварагасул лъади ГӀаишат, радияллагьу гӀангьа, хӀаж гьабураб заманалъ, хӀажалде къватӀи яхъараб заманалъ, гьанже гъоб цебе букӀун буго гӀумра гьабулеб, хадуб хӀаж гьабун. Гьаб гӀумраялъул заманалъ как балареб заманги тӀаде бачӀун, гъолъие щун гьечӀо гӀумра гьабизе. Гьанже хӀежалъул заманги бачӀун, аварагас Гъолда малъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀаж гьабулеб къагӀида. КагӀба рукъалда тӀаваф гьаби, хутӀун хутӀаращинаб жо гьабе абун, гъолъ хӀажги гьабулеб буго. Гьанже кинабго тӀубан хадуса, хӀажги тӀубан хадуса, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ГӀаишат ятулей йиго ракӀги бекун гӀодулей. Щиб ккараб, ГӀаиша? Алъ абулеб буго: «Я Бичасул Расул, гӀадамаз кӀиго хӀаж гьабунила, гӀумраги гьабунила, хӀажги гьабунила, жиндие цо гурони щочӀила хӀаж гьабизе, ай жиндие гӀумра гьабизе щочӀила», – абун. Яги цоги буго риваят: «ГӀадамаз кӀиго кири босанила, жиндие цо кири гурони щочӀила», – абун ракӀ бекун гӀодулей ятулей васда ГӀаиша радияллагьу гӀангьа. Гьебмехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, тӀад руссун гьадаб Мадинаялде унел асхӀабзаби къапила живгоги лъалхизеги гьабун, чӀезеги гьабун, цадахъ ГӀабдуррахӀман ав ГӀаишатил вацги витӀун, витӀулев ай гӀумра гьабизе. Гьадинаб къагӀидалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цинги чӀужугӀаданалъул тӀабигӀат бичӀчӀун къабул гьабуна. ТӀубараб къапила чӀезабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ГӀаишаца гӀумра гьабизе гӀололъун. Гьанже гьаб бакӀалда цо данде ккве нилъер мисалха. ЧӀужугӀаданалъе рекӀехъе вукӀунев чи, цинги нилъеца гъосда цӀар лъола, яги подкаблучникилан абун, яги гьелда релълъарал цоги-цогидал цӀарал лъола, гьеб дарс течӀоха нилъее аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъе. Гьединго цоги хӀадис буго Бухарияс, Муслимица жиб бицараб. Аварагасул лъади ГӀаиша радияллагьу гӀангьа бицунеб буго, жал аварагун цадахъ сафаралда рукӀана. Гьанже сафаралда рукӀун цо Байда абулеб бакӀалде щвараб заманалъ ГӀаишаца абулеб буго, жиндир гьаб габуни балеб гӀикъд, ожерелье, бортун тӀагӀанила, кодобе щвечӀила жо дуда гъоб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, чӀолев вуго. Лъалхъулев вуго гъов гъаб жо батизегӀан балагьизе. Гъол чӀараб мехалъ асхӀабзабиги чӀеларищха, киналго чӀолел руго. Гьанже къаси кватӀараб сардилъ Абу Бакр асхӀабасухъе, радияллагьу гӀангьу, бачӀунел руго къокъа асхӀабзабазул къапила. Абу Бакр асхӀаб, дуда бичӀчӀулеб бугищила дур ясалъ гьабураб жо? Дур ясалъе гӀоло, дур ясалъул гьаб габуни балеб ожерельелъе гӀоло аварагги чӀанила гьанив, асхӀабзабиги чӀанила гьанир, гьаниб лъимги гьечӀила гьаб бакӀалда, цадахъ нилъехъги гьечӀила лъим. Дуда гьеб жо бичӀчӀулеб бугищин абун кӀал гьикъизе рачӀунев Абу Бакр асхӀабасда. Абу Бакр, радияллагьу гӀангьу, унев вуго ГӀаишатихъе. ГӀаишат гӀодойги чӀун йикӀун йиго, гъолъул кванчӀиниб бетӀерги лъун кьижун аварагги вукӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Абулеб вас ясалда: «Я дир яс, дуца гьабураб жо дуда бичӀчӀулеб бугищ? Дуеги диеги тӀаде щвараб намусги нечги щай дуца гьабураб?» Гъодин кӀал гьикъулеб букӀана жинда авараг инсуца, заман-замаса гьаб тӀеренчехьалда гьаб килищалъ тункулеб букӀанила жинда, дуца гьабураб жо щибин абун. Гъолъги абулеб буго гьанже, жий гьаб тӀад хӀинчӀ чӀараб киниги ягъаричӀого чӀун йикӀанила. Щайгурелъул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кьижун вугелъул кванчӀиниб бетӀерги лъун. Гьанже радал рогьалил какги щун, какде рахъараб заманалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, какие чуризе лъим тӀалаб гьабураб заманалъ гьечӀелъулха лъим, батулеб гьечӀо лъим. Гьебмехалъ рещтӀулеб буго Къуръаналъул аят: «فتيمموا», нужеца таяммум гьабейила абун. Гьанже аскӀов вукӀарав сахӀабияв Усайд бин ХӀадирица, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «ما هي بأول بركتكم يا آل أبي بكر». Ле, Абу Бакарил агьлу, гьаб нуж сабаблъун нижее щолеб бугеб гьаб тӀоцебесеб баракат гурила гьаб. Щиб баракат? ШаргӀалъул нух лъуна, лъим гьечӀеб мехалъ, лъим черхалда хӀалтӀизабизе гӀузру лъараб мехалъ, таяммум гьабизе, ракь хӀалтӀизабизе. Илъие сабаблъун ккана ГӀаишат, илъие сабаблъун ккана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьанже хадуб абулеб буго ГӀаишатица: «فبعثنا البعير الذي كنت عليه فأصبنا العقد تحته». Гьанже какги бана, сапаралъ рахъинехъин ругеб мехалъ варанин тӀаде бахъизабидал, варанида гъоркь батанила гъоб батулареб букӀараб ожерелье. Гьаб бакӀалда нилъ лъикӀ пикру гьабунани, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, шурухӀал руго алъул, аварагасда цо хӀикмат гьечӀого жо букӀунароха. Цин цо-цо шурухӀазда хъвалеб буго, аварагасда жиндир лъади ГӀаишатил ракӀ бекизабизе кӀвечӀого, гьаб къиматаб ожерелье батизе гӀололъун чӀанила гъов авараг гъов абун буго цо-цо шурухӀазда бицун. Гьединав вукӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго аварагасул лъади Уммул муъминин Сафия, радияллагьу гӀангьа, гьабги буго Насаияс бицараб хӀадис, жал цо къоялъ сапаралда рукӀанила, Цинги сафаралда ругел заманалъ гьай Сафият тӀаде рекӀараб варани хӀинца букӀун нахъе ккун, хадув гъоларуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀадвуссун вачӀанила алда дандчӀвай гьабизе. ДандчӀвай гьабизе вачӀараб мехалъ, асда Сафият ятулей йиго гӀодулей. Гьеб мехалъ гъолъ абулеб буго: «حملتني على بعير بطين», я Бичасул Расул, дуца дила дун хӀинца вараниги кьун тун вугила, хӀинца варанида рекӀинила абун. Гьанже щибха гьабураб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама? فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح بيديه عينيها ويسكتها. Авараг лъугьанила, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀиего квералъулъ магӀуги бацӀизе, гъойги юцӀцӀинайизе. Гьаб жо чан чияс гьабулеб? Чан чияс дицаги нужецаги жиндир гӀодулей лъадиялъул магӀу бацӀцӀараб? Нилъ аварагасдасан цере ккаралищ ругел? Гьаб бугоха нилъее аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нахъе тарал дарсал, хириял диналъул вацал. Цинги цоги-цо гӀажаибаб мисалха, рос-лъадиялда гьоркьоб букӀине кколеб рокьиялъул бицун аварагас гьабулеб букӀараб къагӀида, гӀалайгьиссалату вассалам. Муслимица бицараб хӀадисалда ГӀайшата, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: «كنت أشرب وأنا حائض». Жинца босун гъоб лъадал стакан гьекъолаанила жий какилъ гьечӀеб заманалъ. Ай, как базе гьечӀеб заманалъ гьекъолаанила жинца лъадал стакан, цинги кьолаанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьанже аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хас гьабун жинца гьекъараб бакӀалда кӀалги кӀутӀбиги хъван гьекъолаанила аварагас. Гьединго жинца кванараб гъоб тӀад гьан бугеб ракьа, жинца кванараб аварагасухъе кьураб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хас гьабун жиндир кӀалги кӀутӀбиги хъвараб бакӀалдаса кваналаанила аварагас. Гьединго гьабулаанила ГӀайшаца, радияллагьу гӀангьа. Ай, аварагас сабзазда бахараб сивак кьолаан жиндихъе чуризе абун, жинцаги бахун, цинги чурун кьолаанила аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьаб хӀадисалъул шархӀ кӀиго батӀиябго гӀалимзабаз гьабулеб. ТӀоцебесеб алъул магӀна. Доб аварагасда цебесеб заман, хадуб ислам бачӀинегӀан цебесеб заман букӀана, гӀарабаз, къурайшияз чӀужугӀадан какилъ гьечӀеб заманалъ, гъолдасан пайда босизе рес гьечӀелъул рокъоса къватӀие гъолеб заман букӀана гъоб. Гъой хӀакъир гьаюлеб. Аварагас бичӀчӀизабунила гъол гӀарабазда какилъ гьечӀин абун чӀужугӀадан я хъубай йикӀунаро, щибниги батӀияб жо букӀунаро, гъоб буго ТӀадегӀанав Аллагьас гъолъул лъураб, жиндир хасаб унти къватӀибе кьезелъун бугеб заман гӀуж буго гъоб, гьагъад бичӀчӀизабунила. Цоги буго алъул шархӀ гьабун гӀалимзабаз, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рос-лъадиялда гьоркьоб букӀине кколеб рокьи-хинлъи бихьизабизе гӀололъун, нахъа ругел умматалъе дарслъун букӀине гӀололъун гьабулеб букӀана гьагъадинаб жалила абун. Хириял диналъул вацал, жеги бицарасан цӀикӀкӀун бицинеги руго мисалал. Заман нилъер гӀорхъи чӀвараб букӀунелъулха. Гьанже ахир гьабун дие абизе бокьун буго цо кӀиго гьадинаб жо хитӀаб гьабун росабазе. Хириял диналъул вацал, бихьинал, нилъеца росабаз чӀужугӀаданалъул къабул гьабичӀого рес гьечӀеб кӀиго жо буго. Нилъ тӀаде рекъечӀого рес гьечӀеб, нилъеда хисизабизеги кӀолареб. ТӀоцебесеб, чӀужугӀаданалъул гӀамал-микълъи. Гьеб жо нилъеда хисизабизе кӀоларо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго: лъикӀай чӀужуялъул, чӀужугӀаданалъул мисал доб 100 чӀегӀераб гъедуялда гьоркьоб цо хъахӀаб гъедуялъул мисал бугила. ХъахӀаб гъеду букӀунаро, букӀун батананиги лъаларо букӀунищал дида, ну гьедигӀанги рукӀунаро абураб жо магӀна буго гьелъул. Жиделъ Аллагьас лъун буго гӀамал-тӀабигӀат, микълъи. ЦӀакъ хехго хисадулеб тӀабигӀат буго гъозул. Гьеб жо нилъеца къабул гьабичӀого рес гьечӀо. Нилъеда лъала аварагасул хӀадисалда бицун, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀужугӀадан йижун йиго хьибилаха гӀучӀаласа. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хьибилаха гӀучӀ гьетӀараб буго. ГьетӀараб бугеб хӀалалъ пайда босани пайда босила, битӀизабизе лъугьани бекила, беки ккола цӀар тӀамила абун. Гьеб цо. КӀиабилеб чӀужугӀаданалъул ревность. Гьеб нилъеда хисабизе кӀоларо. Виччанте мун вукӀине кутакалда вацӀцӀадав чи, виччанте мун вукӀине цинги гӀалимчи, имам, виччанте мун вукӀине цо гурин чӀужу гьечӀев чи, батӀалъи гьечӀо. Гьеб чӀужугӀаданалъулъ ревность лъун буго Аллагьас. Хасго гьаб жакъа нилъер заманалда, гьаб интернетги, гьаб группабал, ватсапалги кинабго ругел заманалъ, цинги гьоркьоса цо-цо заман-заманалъ чӀужу нилъеда щакдаре ревновать гьаби, гъосинги бихьиназ совсемго бегьулареб хӀисабалда къабул гьабула. Питна гьабула, мун щай дида щакдарулей абун. Гъоб нилъеца щай гъодин гьабулеб, живго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, аварагасул руччабаз чанги-чанги бакӀалда щакда раралъулха гъол. ГӀаишата радияллагьу гӀангьа абулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедигӀанги гӀемер Хадижатил бицун, жинда Хадижат йихьизеги йихьичӀила абулеб буго гъолъ. Жинда гъой йихьизеги йихьичӀила, амма гъолдехун гӀадинаб ревность жиндир цохӀониги руччабазехун букӀичӀила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цо къо жинца абуна аварагасда: «Я Бичасул Расул, цинги мун вугилаха кӀалъалев тӀокӀалъ ракьалда тӀад гӀаданго йикӀичӀей гӀадин Хадижат гуронани. Жий кьунилила Аллагьас дуе гӀолохъанай, росасда йикӀинчӀей», – абун абулеб буго гъолъ. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Иннагьа канат ва канат». Гьей Хадижат йикӀана, гьей нахъеги йикӀана, гьелъул магӀна щиб? Ккараб бакӀалда гъолъ дие кумек гьабуна я материальный рахъалъ, я моральный рахъалъ. Цинги киназго дун нахъчӀвараб мехалъ гьел исламги къабул гьабун, дун къабул гьавуна. Цинги гьелдасан дир лъималги ругин абулеб буго. Гьагъадинаб щакдари букӀана гъозул аварагасул руччабазулгицинха. Авараг вукӀанаха идеальный чи, жиндилъ гӀайиб гьечӀев, гӀунгутӀи гьечӀев рос. Бугонаниги гъозулгицин щакдари букӀана, гьеб кӀиго жо буго нилъеца къабул гьабичӀого рес гьечӀеб руччабазул. Аллагьас тавфикъ гьабеги лъаралда, бицаралда гӀамал гьабизе, гӀумру аварагасул тарих лъазабизе, хириял диналъул вацал, лъанани, лъазабунани, сундуго рахъал гьабунха, кинав авараг вукӀарав рослъун, кинав авараг вукӀарав эменлъун, кинав авараг вукӀарав мадугьаллъун. Гьеб мехалъ нилъеда хӀакъикъаталда бичӀчӀизе буго исламалъул культура, цогидал культурабаздасан, цогидал культураби къабул гьабулареб хӀалалъ, гьалъул берцинлъи нилъеда бичӀчӀизе буго. Халалъун кканиги цо ахиралда нужер жамагӀаталде хун хурхараб гӀадинаб цо тӀинаб жо бицине бокьун буго. Къаси Аллагьас хъван букӀун буго нужеда бицин гьаниве ахӀизе. Дун гьаб нужер мажлис цебехун гьабураб хӀисабалда вукӀана, доба графикалдаги цебехун вукӀана гьабизе бихьизабун. Дун араб анкьалъ, гьатӀан къоялъ гъой эхеве щварав чи щвана ичи Казакалдеха базаралде. Мадрасалъул букӀана босе тара-ккараб жо. Гьаниса нижехъаго мастерас гъов вуго чиясул номерги кьун, гъосухъеги ахӀун, гьанже гъосухъа босулеб жоги босун, гъолъул расчёт гьабизе гӀарац кьезе заман щвараб мехалъ, дица гъосда абуна, гьаб жо буго мадрасалъе босулеб жо. Цинги дурго, дуего бокьани тӀаса бахъеха, скидка гьабейила абун. Гьанже гъос дида абуна, гьаб дир номер духъ кисайила щвара, мун кисайила кколев абун. Дица гъосда дов чиясул цӀарги бицана, дун Шамил районалдаса вукӀинги бицана гъосда. Гьеб мехалъ гъос дида абуна, гьев мастер дижа лъалев ватилила, эвер динжа ракӀалда гьечӀила гьев. Жинда лъалила Шамил районалдаса МухӀумали абуна гъос. Гьев жиндир мадугьал вукӀанила, жив гьанжелъуве Буйнакскиде вахун вугилан абуна гъос. Гьев МухӀумал гӀамал-тӀабигӀаталъул берцинлъиялъе гӀоло кинабго чӀобого босейилан абуна гъос. Нилъеда бичӀчӀулеб бугищ? Исламалъул берцинлъи, хириял диналъул вацал, дуца балеб какги, дуца балеб кӀалги гьеб гуро. Гьеб буго дудаги Аллагьасдаги гьоркьосеб жо. Цинги асиеги досиеги къваригӀараб жо гуро гьеб дур какги дур кӀалги. Нилъее къваригӀараб жо буго цоцазда гьоркьор исламалъул берцинлъи бихьизабизе. Гьеб жо абунаха гьев чияс, гьелъ, росдал жамагӀат, цинги бугеб нигӀматалъул къиматги гьабе. НигӀмат цинги цебесан араб мехалъ гурони гъолъул къиматги бичӀчӀуларо, инсан гьединав вуго. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Расул цӀаралда цӀар хурхарав авараг, умматан ахӀулаго рухӀ босун арав ШафигӀ, шафагӀат гьараразе гьоболлъи цӀакъав ХӀабиб, гьидаят бокьаразе бикьулев Расулуллагь. РакӀалда нифакъ бугел къабихӀ гьарурав Асад, къосарал инкарчагӀи, копой гъурарав ГъалбацӀ, гъазаватазул эмен, умматалъул берзул нур, барка дуе, авараг, Аллагьас кьураб къуват. Эбелалда ургьивго Аллагь рехсей гьуинав, гьавун хадуб гӀибадат гӀадамазда балъгояв, гӀилму-караматалъул керен жаниса цӀурав, Жабраилас ракӀалда сиррулъул мугьру чӀварав, мархӀаба, ХӀабибуллагь, хӀилму бергьарав инсан, сумма алхӀамдулиллагь, дур умматлъун ратидал, барка РабигӀул-аввал, АхӀмад гьавураб шагьру, барка хирияб итни, уммат бохараб сордо. Къуръаналда РахӀманас: «Я МухӀаммад», – абичӀо, гьесул къадру хвеялъул хилифлъи ккелебилан, хириясул адаб ккве, умматалъул фаслидал адабалда битӀизин тӀолгояз гьесде салат. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цо къиса бицун тела. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам асхӀаб вукӀанила Абу Даджана жинда цӀар бугев. Гьесул гӀадат букӀанила рогьалил какдаса хадув хекко вахъун дугӀаги гьабичӀого тӀадвуссун рокъове унеб. Гьединан гьев аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама вихьун, цо къоялъ аварагас гьесда гьикъулеб буго: «Я Абу Даджана, дур Аллагьасдехун гьаризе щибго хӀажатищила гьечӀила?» – абун. «Щайила мун хехго тӀаде вахъун рокъове унев?» Абу Даджанатица жаваб кьолеб буго: «Гурила, авараг, жиндир гӀилла бугила гьелъие, хехго вахъун рокъове иналъе гӀилла бугила», – абунха. «Жиндир рукъалда цун бугила мадугьаласул минаги, гьесул азбаралда чӀараб чамасдакалъул гъветӀ бугила жиндир азбаралдехун далун, гьелъул гӀаркьел. Къаси гьури бахъун, гьелдаса чамасдакги бортун, радал жиндир ракъарал лъималаз кваназе жо гьечӀого, ракъун ругел лъималаз гьеб жив рокъове щвелалде цере тӀаде рахъун, гьеб кваналин хӀинкъун вугила жив гьеб бакӀарун, гьебги бакӀарун, гьеб мадугьаласухъе щвезе гьабизе гӀедегӀун рокъове уневил», – абун. Гьеб гьес бициндал, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бадиб магӀу кканила. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цӀехолеб буго гьеб гъветӀалъул бетӀергьан щивила абун. Гьев ватулев вуго цо мунафикъ. Гьанже гьесда абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Дуца гьеб гъветӀ дие 10 гьединаб гъветӀалъухъ, ай, меседил кӀалбалги ругел, гьанже киналалиго гӀаркьалабиги ругел, алжаналда ругел 10 гъветӀалъухъ бичейил», – абулеб буго аварагас гъосда. Гъос абулеб буго: «Жиндица гьаб гъветӀ жиндие щвезе ругел гъутӀбузухъ ричуларила», – абунха. Гьебмехалъ хантӀан тӀаде вахъун вачӀун Абу Бакар асхӀабас радияллагьу гӀангьу абулеб буго: «Дуца жиндие бичейила гьеб цо гъветӀ, цоги гьечӀел, гьаб ракьалда цоги гьечӀел, жинца дуе кьезе ругелха 10 чамасдакалъул гъветӀалъухъ». Гьебмехалъ гьес хантӀанго жавабги гьабун, жинца бичанаян ахӀулеб буго гъов чияс, мунафикъасха. Жинца босанила Абу Бакр асхӀабасги радияллагьу гӀангьу абулеб буго. Гьединан вохун рокъове щваравго, гьес хъизаналда бицунеб буго кинабниги ккараб жоха. Жакъа лъикӀаб даран кканила, 10 гъветӀ тӀадеги щванила, тӀаде жоялъе жеги гьаб гъветӀ, нилъер гъветӀги, нилъерго азбаралдаги хутӀанила абунха. Гьединан рукӀаго нахъисеб къоялъ радал, гьазда гьаб, гьазул азбаралда букӀараб гъветӀ, гьазул азбаралдаго букӀинчӀеб гӀадин, дов Абу Даджанатил азбаралда батулеб буго доб чамасдакалъул гъветӀ. Гьаб къисаялдасан нилъее, диналъ вацал, босизе чанго дарс буго. ТӀоцебесеб гьеб буго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жиндирго асхӀабзабаздехун, халкъалдехун букӀараб гьесул ургъел, гьес гьезул гьабулеб букӀараб ургъел. КӀиабизе гьаниса босизе, нилъеца босизе кколеб дарс буго, диналъ вацал, гьав асхӀабас жиндирго мадугьаласул, мунафикъ вугонанигицин, жиндирго мадугьаласул цӀунулеб букӀараб хӀакъ. Гьесул цо чамасдакалъул лукъмагицин кванайчӀого, хӀатта цо нухалъ жиндирго васас кӀалде лъунгицин батун букӀун, гьесул кӀалдиса килищги бегьун, кӀалдиса гьебгицин бахъун букӀун буго гьес, абунги букӀун буго, гьав васасул рухӀ босананигицин жинца гьаб чамасдакалъул гьаб жо къватӀибахъизе букӀанила абунха. Лъабабилеб дарс, диналъ вацал, гьаниса босизе нилъеца кколеб, гьеб буго гьав Абу Даджанатил хӀарамаб жоялдасан гьас гьабулеб бугеб цӀуниха. Жиндиегоги, жиндирго агьлу-хъизаналъеги, лъималазеги, киназего хӀарамаб жоялдасан гьасул бугеб цӀуни. Ункъабилебги, диналъ вацал, Абу Бакр асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу, лъикӀлъи гьабиялдехун бугеб гӀедегӀел. Гьеб ункъабго дарс кутакалда нилъее хӀажатаб дарс буго, диналъ вацал, тавфикъ кьеги гӀамал гьабизе. Нилъеца рагӀи кьезе буго гьанже кӀалъазе вахъине. МухӀаммаде кьелаха, ассаламалъул представитель вуго, Шамил районалда вугев. Кьела рагӀи. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, баркула киназдаго гьаб тӀаде щваралъун бугеб хирияб РабигӀул-аввал моцӀ. Аллагьас гьаб сабаблъун гьабеги нилъее хутӀараб гӀумруялдаго, цинги нилъеда, нилъер магӀишат-яшавалда, агьлу-хъизамазда, росу-жамагӀаталдаго баракат лъеялъе сабаблъун. Гьанже гьаб ассалам тӀадкъан бугелъул гьелъул хӀакъалъулъ цо дагьаб рехси гьабила. Нилъеда лъалаха авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас, кидаго гьабулеб жо букӀана дагӀват. Дин халкъалъухъе киназухъего щвезе гьаби, гьел гьелде ахӀи. Гьанже гьелъул цо бутӀа жиндида жаниб бугеб жо ккола жакъа гьаб «Ассалам» газетаги, кинила абунани нилъеда бихьулеб буго, киса-кибего гьеб гӀемераб бакӀалде щолеб буго, цинги гьелъ ахӀулеб жоги диналде буго. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, дагӀват гьабулев вукӀараб гӀадин, жакъа гьеб газетаялъе кумек гьабиялъги, цинги гьел тӀибитӀизе гьабиялъги гьадаб цо бутӀа квей нилъееги щвезехъин буго. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъги тӀоцебесеб иргаялда Къуръаналдаса босанани, гьаб диналъе кумек гьабизе нилъее ккеялъул хӀакъалъулъ, Аллагьу ТагӀалаяс абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Цинги гьаб бакъанил гӀуж, хирияб гӀуж букӀиналъ гьедун абулеб буго, «Вал-гӀасри» сураталъулъ, бакъанил гӀужал хӀагийилан абун гьедулев вуго Аллагь, инсан гьев вугила чӀобого хутӀиялъулъ, халкӀаслъиялъулъ. Цинги гъорлъаги рахулел руго ункъо чагӀи, ункъо гӀамал гьабурал чагӀи, шал-шал, цинги тӀоцебесеб иргаялда иман лъурал. Иман лъурал хутӀун, цинги лъикӀал гӀамалал жодоца гьабулел хутӀун, хӀакъаб жоялдалъун васият гьабулел хутӀун, сабруялдалъун васият гьабулелги хутӀун. РахӀимагьуллагь, имам ШафигӀияс абулеб буго, гьаб «илла» абураб рагӀалдаса хадуб рехсарал жал, гьай нилъеца рехсараб ункъабго жо гьеб кколила чи хвасарлъиялъе шартӀайилан абун. Гьанже нилъеда бичӀчӀанаха, тӀоцебесеб иргаялда иман лъезе кколеб букӀинги, алхӀамдулиллагь, нилъ Аллагь аварагасда божула, бусурбаби руго, Аллагьасе рецц. Хадусеб иргаялда нилъеца кӀвараб куцалъ жигар бахъула лъикӀал гӀамал гьаризе. Хадубги хӀакъаб жоялдалъун васият гьабизегӀанилан абулеб бугоха. Нилъедаго цере, нилъеда бихьулеб, лъалеб бакӀалда букӀаниги, гьединго лъалареб бакӀалда хӀакъаб жо, цинги диналдасаги хӀакъаб жо щибха букӀинеб? Гьанже диналдалъун васият гьаби. Гьаб газета босанани, мисалалъе, гьелда жаниб тӀокӀаб батӀияб жоялдалъун васиятго букӀунароха. Цинги кинасан босаниги диналде ахӀиги, гьеб гьелда жаниб бугеб жо буго. Гьанже гьелъе квербакъиги гьадаб аяталда нахърилълъин нилъее ккезехъин буго. Гьанже кинабго гӀамал чиясул нияталда бараб букӀунилан абулелъул, гьаб нилъеда гьагъаб газеталъ гъорлъ бачунебщинаб жоги бичӀчӀун лъан, нилъеца гъорлъе подписка гьабунани, гьаб щибаб жо рикӀкӀун нилъее тӀаде хасаб кири букӀине буго. Гьелъ рехсей гьарулел жал руго гьалгиха. Гьанже хадубги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, хӀадисалда абулеб буго, нужеца дир рахъалдасан щвезе гьабе гӀадамазухъе цо аят щвезе гьабунаниги абун. Гьанже гьелда жаниб чанха рехсон букӀунеб, цинги Къуръаналъул аяталги, гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, хӀадисалги, гьеб хӀадисалда нахърилълъин, аварагасда нахърилълъинги, гьеб газетаялъе кумек гьабунани, гьебги гъорлъе бачунеб буго нилъер гьелъ. Гьанже гьеб газетаялъул пайдаби лъаларел чагӀи нилъер рукӀунароха. Цинги кинаб бокьаниги батӀи-батӀиял темалаздасан вагӀзаби, цинги дарсал, лъималазда хасал ратаниги, руччабазда хасал хӀукмаби ратаниги, цинги гьелда жаниб нилъее гӀемераб пайда буго гьелда жаниб. РахӀимагьуллагь, ГӀабдулгъафур МухӀаммадица абулаан, гьаб диналъул бугеб кӀвар гьелъул газет-журналалъулги букӀине кколилан абун. Гьединго гьаб динияб тарбия лъималазе кьезе кьечӀев чи, щвечӀого батаниги, лъаларого батаниги, гьеб газетги хъван, гьеб цӀализе гьабунани, гьеб тарбия кьуралъунги хъвалин абун. Цинги гьаб дин нилъеца бицана гьелъие кумек гьабизе нилъеда тӀадаб букӀин. Гьанже Аллагьас къиямасеб къоялъ нилъеда лъалха киназего цӀехезе буго, щиб дуца гьабураб гьаб диналъе абун. Гьанже гьелъие жаваб нилъер хӀадурун букӀине кколаха. КӀвараб кумек жакъа нилъеца гьабизеги ккола. Мисалалъе, дагӀваталъги вахъун, цинги дин тӀибитӀизе гьабизе кинавго чи гьелъие агьлулъун вукӀунаро. Цинги цояв херлъун ватула, заман ун батула, цояв цинги гӀилму гьечӀев вукӀуна. Цин цояв унтарав вукӀуна, цоясул хӀалтӀи, магӀишат, яшав букӀун рес букӀунаро. Гьанже гьедин ругел чагӀаз диналъе кумек гьабунани, хасго гьадинаб «Ассалам» газета гӀадинаб жоялъе, киса-кибего щун дагӀват жинца гьабулеб жоялъе квер бакъанани, я БетӀергьан, цинги инеги ун, дагӀват гьабизе дун агьлулъунги гьечӀо, бегьулелъун батани гьаб дица гьабураб подписка батаниги, гьалъие гьабураб кумек батаниги, гьаб жо бищун хӀажатаб бакӀалде, бищун хӀажатав чиясе ккезе гьабе, Аллагьил абун, гьаризеги гьарун, ракӀ-ракӀалъ бацӀцӀадаб нияталда чияс гьабураб подпискаги, чияс гьабураб садакъа-хайратги гьедин Аллагьас ккезе гьабиларин абун лъица абилеб? Гьев сабаблъунги ккун, теха цо бокьараб бакӀалде ине те, Россиялъул точкаялде гьеб газет, яги нилъерго Дагъистаналъ гӀебеде цо бакӀалде щвезе те, цояс цӀалана, цояв кантӀана. Гьанже гьитӀи-бикъинаб жо гьечӀоха, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас абулеб буго, гьедин гьев жив сабаблъун цониги чи кантӀи, цониги чияс лъикӀаб жоялда гӀамал гьаби, гьесие лъикӀаб бугила, цинги гьаб дуниялалдасаги, дуниялалда жаниб бугебщинаб жоялдасагийила абун. ГьитӀи-бикъинаб жоищха бугеб? РахӀаталда къо гӀодовги вукӀун, цинги Аллагьасе гӀоло бацӀцӀадаб нияталда гьабураб кумек сабаблъун гьединаб жо чиясе щвезе рес буго. ГӀемерисел цинги къватӀирехун ругел шагьаразда мажгитал жакъа хӀалтӀулел ругел, цинги 90 процентла абунаниги, гьедин мажгитал раялъеги, я жамагӀатал данде руцӀиналъеги сабаблъун ккараб жоги цебесеб иргалда гьаб газет буго. Кинила абунани, гъоб бакӀалда гӀадамалги ракӀаризегӀан, мажгитги базегӀан, цин буцӀараб жамагӀат букӀунарелъул, щибниги дагӀват гьечӀеб шагьаралда инеги ун тӀоцебе гъоба гьабула цо кӀиго бусурманчияс подписка газетаялъул. Жакъа реальный примералха, жакъа Россиялдаса гӀебеде кин ине бугебали хӀалтӀиха. Гьанже бащдаб лъагӀелги, лъагӀелги гъобе гъоб газета доставить гьабизе хьвадулелъул гъолъул чи, жо хьвадун гъове нахъе унегӀан заманаялъ, цинги гъора ругел цо кӀиго-лъабгоял цо зада бицун гӀадин, лъан саламатал чагӀи ракӀарул гъора. Цинги гъоз данделъун имамги требовать гьавун, гӀемерисел гьанисан нилъерго муфтияталасан имамзабиги ун, гьез гьениб хӀалтӀиги гьабун, хадуб мажгиталги ран, гьедин данделъарал гӀемерал бакӀал руго, шагьарал руго Россиялдаса гӀебеде. Гьанже гъоб цебесеб гъолъие сабаблъун ккараб жо, цинги гъоб «Ассалам». Гьанже гъоб добе щвейги, цинги доба гъол гӀолохъабаз хӀалтӀи гьабиги, цинги жакъа нилъ гӀадинал гъолъул бичӀчӀиги бугел, цинги магӀарухъги ругел, цинги хас гьабун абунани, имам Шамил цӀаралда бугел районалда ругел, нилъ гӀадинал чагӀаз гьабураб кумек буго гъоб. Нилъецаги гъоб квер хьван танани, иб газет гурищ, цинги дир рокъоб дагьаб цӀализе динияб тӀахьалищ ругел абун нилъеца танани, гъобгощинаб пайда, давла нилъеца борчӀизе биччазехъин буго. Гьелъ Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее киназего, цинги гьелда гӀамал гьабизе, цинги гьеб хъвазеги хъвазе, гьебги цӀализеги цӀализе. МоцӀида жаниб кӀиго нухалъ бачӀунеб жо буго, рокъове бачӀараб мехалъ нилъеца цо праздник гӀадинаб жо гьабунани, нилъерго, цинги хас гьабун цо лъималазе страницаги букӀун гъоба жаниб, цо интересный жал рахъараб. Гъодин жо гъозда бихьизе гьабун, цинги гъобасан гъоб бихьизе гьабурагӀан заманалъ нахъехун цоги страницалъа цо суал-жаваб цӀалун, гъолдехун привлекать гьарун, интерес бижизе гьабунани, цинги газетла абиялъал гъоб жо динлъидал, диналде интерес бижизе гьабулеб буго нилъеца, гьебги нилъер кӀудияб дагӀват буго. Цинги гьедин диналде рокьи бижизе гьабичӀонани жакъа нилъеда бихьулеб буго. Цинги гьаб телефон батаниги, щиб батаниги, къваригӀичӀебщинаб жо, нилъее бокьаниги бокьичӀониги кин нилъер лъималазда жанибе ина бугебали. Гьелъ цинги гьаб газет сабаблъунги кӀудияб хӀалтӀи гьабизе рес буго, Аллагьас тавфикъ кьеги киназего подписка гьабизеги, цӀализеги, гьелда гӀамал гьабизеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Анкьила Сайфулла Къадирай. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, Аллагьас нилъер къасисеб дандеруссин жинди гӀоло дандеруссаралъун гьабеги, чанго-чанго нилъ гӀахьаллъараб квешал мажлисалдасан кафаратлъунги гьабеги. Аварагасул шафагӀат, устарзабазул баракат щолеб мажлисалдасанги гьабеги. Хадуб, диналъул вацал ва яцал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб фанаяб дуниялалдасан ахираталде къокъунеб хвалил унтиялъ вугеб мехалъ аварагас абулеб букӀана гьоркьоб-гьоркьоб: «Ас-салагь, ас-салагь», – илан абунха. Васият гьабулеб букӀана нилъеда какаласанха. Гьединго руччабазулги васият гьабулеб букӀана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аюб хӀажияс бицараб гӀадинха, руччабаздехун нуж тамах рукӀинги хӀерен рукӀайила абунги, гьединго какал тӀалъунги абулеб букӀана, Воре, нужеца как баялда тӀадчӀей гьабе, как базе лъазабе, как малъейилан абун. Гьел, диналъул вацал, гьанир лъималги рихьулел ругелъул цо кӀиго рагӀи абизе бокьун буго. Эбел-имсуца нилъ гьитӀинаб мехалъ кинаб къагӀидалъ букӀараб нилъер тарбия? Гьанже кинаб къагӀидалъ бугеб? Имсуца букӀа, кӀудияв имсуца букӀа, кӀудияй эбелалъ букӀа, чӀахӀиял имгӀалзабаца гӀагарлъиялъ букӀа, гьединго росулъа чияс тӀадкъараб букӀа, малъараб букӀа, гьабилан абураб жо цӀакъ берцинго санагӀаталда гьабулеб букӀана нилъеца. Гьанже, диналъул вацал, имсуца абурабги, эбелалъ абурабги гьабулечӀо лъимералъ. Гъоб гьабунгутӀиялъе щибдай буго нилъер кӀарчамлъи? Киб бакӀалдадай нилъер жагьаллъи ккун буго? Щайдай нилъер гъудин буго гъоб лъималазул нилъедехун бугеб отношение? Гьеб бакӀалда гӀайиб нилъеда буго, диналъул вацал. Улбуздаги, имсудаги киназдаго буго гъолъул гӀайиб. Гъоз берцинаб къагӀидалда нилъеда щай абунани къо бахъанагӀан нилъ рикӀкӀалъулел ругелъулха аварагасдасанги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеца диналдехун бугеб кӀварги тӀаса-маса толеб букӀиналъ. Гьагъаб нилъеда букӀараб гьиммат-кӀвар эбел-имсул как баялде батаниги, тарбиялде батананиги нилъер гьечӀо гьал лъималаздехун. Гьелъ къваригӀун буго, диналъул вацал, как балеб батананиги, кӀал кколеб батананиги, цӀализарулел ратананиги лъималаз тӀад кӀвар кьезе букӀине. Жакъа щиб лъананиги лъараб жоялъул зарал гьечӀо. ГӀурус цӀале, английский цӀале, бокьараб жо цӀале, чиясул бетӀер хӀалтӀулеб хӀисаб гьабизе къваригӀун буго лъималазул. Жакъа кодор телефоналги кьун лъималазда щибго жо лъалареб къагӀидалда нилъ лъугьинехъин руго, диналъул вацал. Жакъа гьав МухӀаммадица гъоб «Ассалам» газеталъул бицараб киниги, жакъа бегьиларищ нилъеца какалъулги кӀалалъулги гьединго аварагасул гӀумруялъул, гъоб газеталасан букӀа, гьадинго тӀехьаласан букӀа, щибаб къол радал хизамалъ столалда квен лъелалде 10 минут гьелъие биччазе. Гьодов футболистасул цӀар бицун, гьав хоккеистасул бицун, дов гьумер бухулев чиясул цӀар бицун, гьагъаб тадбир-низамалда унеб буго нилъер рукъалъул тадбир. Гьелъ нилъ мекъи ккезе хъирун буго, диналъул вацал. Нилъер лъимал тӀубан дин тарал чагӀилъун рукӀине хъирун руго. Гьелъ къваригӀун буго лъималазе кьолеб тарбия нилъеца исламияб кьезе букӀине. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин хьвадарав, асхӀабзаби кин рукӀарал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъималаздехун кин вукӀарав, хъизамаздехун кин вукӀарав, цебе араца бицухъе гьагъаб тадбир-низам нилъеца гӀуцӀизе кколеб буго. Цо лъугьа-бахъин бицина, гьитӀинал чагӀи ругеб мехалъ, гьеб букӀана 83-й годха, 4-й год букӀана, нижер минаги биххун, ниж мадугьалзабазул дура рукӀана, нижер мина балеб мехалъха. Гьанже мадугьалзабазул рагӀалда бугеб кӀиго рукъ букӀана нижехъ. Гьанже радал как базе тӀаде рахъулеб мехалъ, риидалда заманалъ, доб мина балеб мехалъ хӀалтӀизе кколел ругелъулха. Гьанже имсуца тӀаде рахъайил абун, тӀаде рахъиналулеб мехалъ, гъой, гъоб жо цӀа хехго буго, цо дагьаб мех тезе бегьуларищ, мун лъималазда гурхӀуларев щайилан абулеб буго гъо мадугьаласул чӀужуялъ нижер имсуда. Нижер имсуца абулеб буго, лъималазда гурхӀунха жинца рахъинарулевги. Жив гьезда гурхӀичӀани цебе тӀижун телароанищин абунха. Гьале гьаб жо буго эбел-имсуца лъималазе тарбия-низам гьабиха, диналъул вацал, тадбир гьаби. Гьединго лъималаздаги гьанже гӀолохъабаздаха эбел-имсул. Эбел-имсуца жакъа нилъ гӀураб мехалъ нилъеда лъалейчӀи нилъеца лъималазе гьабулеб бугеб хъулухъ. ГьитӀинаб мехалъ эбелалъ кодов вачун, дуца вачун, ва лъимер унтараб заманалъ сордоги борчӀун лъимер гӀезабулеб буго. Гьагъаб къагӀидалда жаниб нилъ хьихьарал эбелги эменги нилъ кӀодолъараб мехалъ эбел-имсуе нилъеда сагӀат батулеб гьечӀо, яги баща сагӀат батулеб гьечӀо. Дида бихьараб жо буго, нижер росулъха дида халтараб жо, жакъа кӀудияв гӀураб мехалъ гъоб цоги бакӀалдаги бугеб жоха гъоб. Жакъа дица 80 сон бараб мехалъ, яги 70 сон бараб мехалъ, дун дагьав загӀипав чи вугунани, дир лъималазда жаниб жододаго гьоркьоб дагӀба-рагӀи букӀунеб буго, дица моцӀ бана имсуда аскӀов мунги вукӀаха, дур гурищ гъов эмен, гъоб имаха, гъоб ирс дуй бокьана, дуй гъос кӀудияб хур кьуна, яги дуца кӀудияб минаялъул рахъ ккуна, мун вукӀайилан абун лъималазда гьоркьоб гьагъаб дагӀба-рагӀи, къец ясаздаги васаздаги гьоркьоб букӀунеб буго. Гьагъал кӀодолъанагӀан эбел-эмен лъималазда чӀаравунелги руго. Жакъа балагье, диналъул вацал, гӀолохъаби, нилъ хьихьулаго эбел-имсуда бихьараб гӀакъуба, нилъеда Аллагьасул каламалъ абулеб буго: «Дица нужеда васият гьабула нужер эбел-эмен. Нуж эбел-имсудехун лъикӀ рукӀа. Нужеца гьезда уффилан абураб», Аллагьасул калам буго гъоб, магӀна бугеб, нужеца гьезда уффин абураб рагӀи абуге, щибниги абуге, гъол чагӀиязул адабги гьабе, хӀурматги гьабейилан абун. Гьелда тӀасанги бокьун буго дица къиса бицине букӀине. Лъалев чиги ватила, ГӀабдуллагьил МахӀамдилан абун букӀана, Кизилюрталде хьвадулев маршруткаялъул шофёр. Дир гьаниб ХӀебдасан автобусалъулха, маршрутка гуро, пазик автобусалъул. Дов ГӀабдуллагьил МахӀамдица бицана дида гъоб, дида бицунеб жо гуро гъобха, эхер рекӀараб мехалъ гъоб нижер имсуда бицунеб букӀана гъос, жиндир эмен вуго чӀаго Кизилюрталда. Жинца имсул кутакаб адаб гьабулилан, жинда бажарураб жо гьабула жинца имсул адабилан бицунеб букӀана гъос. Гьалас бицана, цо къоялъила жинца эмен, щибаб рузман къоялъ жинца эмен чордезавулаанила ресалъ унев вукӀаниги гьечӀониги. Цо къоялъ жинца эмен радал чордезавулеб мехалъ, имсул херав чи вугелъул ах туйил абулаха, абуларищ бачӀун жо. Гъоб ах ту бачӀараб мехалъ, жинца цебе квер ккунила имсуда. Туй эмен гьанин жанив имсу толаро буанила, тур мехалъ жинца гъоб кӀалди реханила. Жинца гъоб кӀалди рехараб мехалъ, имсул кутакалда гьаракь борчӀанила. ГӀодун виччанила эменха. Вагь, эмен, дуй щиб ккарал авни, гъос авна бицинарил ав. Гьанже жинца абуна, жив жакъа ресалъги инароха, дуца гьеб жоги бицинчӀелъул, живги рокъов вукӀинил абунила гъос. Чордон вахъараб мехалъ гъос абунила, гьаб дуца жинди гьабураб жо, жинца имсуги гьабун букӀанил абун. Гьагъас имсуе гъоб гьабун букӀиналъ, вас Аллагьас гьагъасеги гьабизе тӀамуна. Гьале гьагъайнаб тадбир, низамха эбел-имсул адаб гьабиялъулги. Хасго эбелалъул. Диналъул вацал, нилъеда батуларебха заман, телефоналъеги букӀунеб, чай гьекъезеги букӀунеб, тира-сверизеги букӀунеб, эбел-имсуе батулареб, амма гъов гьечӀеб къоялъ рукӀарани абун нилъеда ракӀалде кколебха. Аллагьас, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бихьизабураб къагӀидалда асхӀабзаби, устарзаби, вализаби араб куцалъ хьвадизе, лъималазе тарбия кьезеги, эбел-инсул адаб гьабизеги нилъее тавфикъ кьеги. Хадуб ахиралда цо кӀиго рагӀи абила, ав Давудица абураб мехалъ, ахӀараб мехалъ, гьадинаб мавлид бугила вачӀинищилан абураб мехалъ, дида ракӀалде ккана, дун ина, вачӀина, щай абунани, жакъа, диналъул вацал, Датунал росдал жамагӀат, Аллагьас жодор баракат щун арал Датунас ГӀумарил МухӀаммад, МухӀаммад Расул, Сайгитав, гьел цӀакъ гӀемерал щварал, гӀасаре щварал чагӀи руго гьел, гьезул букӀана кӀудияб божи-бокьилъи хурхен, чӀахӀиял чагӀияздехун, жеги ЯгӀсубиясе вас Расул гьавизе вугила абураб рохел Сайгитас лъагӀалилъ цебе бицун букӀана ЯгӀсубиясда. Гьединаб божи-бокьилъи бугел чагӀи рукӀана гьел, гьелъ нилъеда гьоркьоб умумузулго батараб гьудуллъиги гьалмагълъиги буго. Жакъа гьел чӀахӀиял чагӀи рукӀана, къаддасаллагьу асрарагьум, гьезул устарзабазулги, гьезда хадур рахъарал нилъер устарзабазулги, нилъ нухда тӀуритӀулел киназулги Аллагьас даража-макъам тӀадегӀан гьабеги, гьезда аскӀов нилъ къабулалъунги гьареги. Хадубги, диналъул вацал, жакъа авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, росулъа чилан абун танаха Маккаялъул агьлуялъ. Гьижра гьабизе ккана Мадиналде. Шамил имам, къуддиса сирругьу, генуса чи вукӀана, гендерица гъудин гьабун, ГӀашилтӀай анаха эбелалъул росулъе. Жакъа тӀоцебе, къаддасаллагьу асрарагьум, киназулго нилъер къутӀбу СагӀид афанди, мисалалъеха, росулъ ругел цо-цо чагӀи, гӀадамал ун хадубги гьанже 10-15 сонасангун чӀахӀиял чагӀазухъе инчӀо. Жакъа нилъеда аскӀоб бугеб жоялъул об Аюбица абухъеха, об мухӀума гьечӀелъул гьаниб цо кӀиго рагӀи абила. Ха, жакъа Дагъистаналда жаниб аспирантуралда дарс кьолев ункъо-щуго мугӀалимасда гьоркьов цо дарс кьолев чи вуго. Аллагьас цӀалун щун бугонаниги, чӀахӀиял чагӀазул баракаталъ щун бугонаниги, гӀелмуялъул гӀорхъи гьечӀого кьун буго БетӀергьанас гъоси, Аллагьас нахъеги кьеги, сахлъиги кьеги Аллагьас гъоси, гъов чияс الله سيدنا وسيد العالمين محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وعلى الملائكة والمقربين والشهداء والصالحين، والحمد لله رب العالمين. آمين. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.